12. yüzyılda İbn Arabi, sadece o dönemin ekonomik düzenini sarsmakla kalmayıp, insanın refah ve bolluk anlayışını kökten değiştirebilecek derinlikte bir hakikati dile getirdi. Bu bilgi, yüzyıllar boyunca Sufi el yazmalarında ve sadece ehil kişilerin bulunduğu meclislerde saklandı. Çünkü bu öğreti, yanlış anlaşıldığında manipülasyona açık olabilecek kadar güçlü ve sarsıcıydı. Günümüz dünyasında ise pek çok insan bitmek bilmeyen bir hızla çaba göstermesine, strateji kurmasına ve risk almasına rağmen neden aradığı bolluğun kendisine ulaşmadığını merak ediyor. İbn Arabi'ye göre cevap, dış dünyadaki fiziksel hareketlerde değil, varlığın dokusuna işlenmiş ruhani bir yasada yatmaktadır. Bu yasa bir kez anlaşıldığında sadece cüzdanı değil, insanın hayata bakışını da kalıcı olarak dönüştürür. Endülüs'ten Şam'a kadar uzanan yaşamı boyunca evreni durağan bir yapı olarak değil, sürekli akan, nefes alan canlı bir süreç olarak gözlemleyen büyük şeyh için rızık, sadece banka hesabındaki rakamlar veya maddi mülkiyet değil. Rızık, yaratılıştan önce takdir edilmiş. Kalbin durumu ile gerçeklik arasındaki o ince, görünmeyen bağ ile bize ulaşan bir akıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tevekkül üzerine olan meşhur hadisi, bu öğretinin temel taşıdır. Eğer Allah hakkıyla tevekkül etseydiniz, kuşların rızıklandırıldığı gibi rızıklandırılırdınız, sabah aç gider, akşam tok dönerler. İbn Arabi, bu hadisi bir metafor olarak değil, kozmik bir kural olarak ele alır. Bu noktada İbn Arabi, rızkın sana uzuvlarının hareketinle değil, hakikatinin hareketiyle geldiğini vurgular. Yani strateji ve çaba rızkı yaratmaz. Sadece o zaten yazılmış olanın perdesini kaldırır. Dış dünyadaki çalışma, aslında içsel bir niyetin ve ilahi iradenin dünyevi bir yansımasından ibarettir. Modern dünyanın ne kadar çok çalışırsan, o kadar çok kazanırsın dogmasına karşılık, İbn Arabi, ne kadar çok hizalanırsan, o kadar çok nasibine kavuşursun der. Burada, modern dünyanın aşırı çalışma kültürü ile İbn Arabi'nin önerdiği ilahi hizalanma arasındaki o büyük uçuruma değinmek gerekir. Günümüzde hasta culture denilen o amansız yarışta, insanlar adeta birer makine gibi programlanır, yorgunluk, tükenmişlik ve stres bir başarı nişanesi sayılır. İbn Arabi'nin vizyonunda ise, insan bir makine değil, bir aynadır. Ayna, ışığı kendi üretmez, sadece yansıtır. Eğer ayna tozluysa veya kırılmışsa, ışık ona çarpsa bile görüntü net olmaz. Modern insan, ışığı, yani bolluğu, yakalamak için koşarken aynasını, yani kalbini, kırmaktadır. Oysa İbn Arabi'nin metodu, koşmayı değil, aynayı cilalamayı, yani kalbi korkudan ve sahte idollerden arındırmayı önerir. Tezahürün 3 aşamalı bir kutsal silsileyle gerçekleştiğini anlatan İbn Arabi'ye göre, önce tüm olasılıkların henüz bir seçim yapılmadan önce bilindiği ilahi bilgi gelir. İkinci aşama, bu olasılıklar içinden spesifik bir durumun seçildiği ilahi iradedir. Üçüncü ve son aşama ise, seçilen o olasılığın somut dünyaya indirilmesini sağlayan ilahi kudrettir. Bu yüzden rızık biz harekete geçmeden önce belirlenmiştir. Ve bizim rolümüz bu süreci yaratmak değil, kalbimizi bu sürece hizalamaktır. İnsan, kendi zihninde küçük bir krallık kurup her şeyi kontrol edebileceğini sanır. Ancak kalbiniz, inançlarınız ve niyetleriniz ilahi isimlerle uyumlandığında, rızık size dirençle değil, akışla gelir. Şimdi belki de aklınızdan geçen o zorlu soruyu soralım. Peki ya faturalarım, sorumluluklarım ve yaşamı idame ettirme kaygım? Bunları bir kenara mı bırakmalıyım? İbn Arabi, burada çok ince bir denge kurar. O, sorumlulukları reddetmez. Aksine, sorumlulukların birer perde haline gelmemesini öğütler. Bir dervişin hikayesini hatırlayalım. Bir gün bir derviş, bir ticaret kervanının başında çalışan bir tüccara sorar. "Ey tüccar, neden bu kadar telaşlısın?" Tüccar, "Rızkımı kazanmak için çalışıyorum," diye yanıt verir. Derviş gülümser ve der ki, "Senin çalışman, Allah'ın vaat ettiği rızkı bir yerden bir yere taşımaktan ibaret. Eğer o rızık sana yazılmışsa, sen kaçsan bile o seni bulur, yazılmamışsa, sen ne kadar çabalarsan çabala, o sana gelmez." Bu, pasiflik değil, yaratılmış olanı değil,
yaratıcıyı merkeze koyma sanatıdır. Siz işinizi yine yapın, yine çalışın, yine planlayın. Ancak bu iş olmazsa ben biterim, diyerek kalbinizi daraltmayın. İbn Arabi'ye göre asıl pazar yeri dış dünyadaki ticaret merkezleri değil, insanın kalbidir. Kalpte korku ile tevekkül, açgözlülük ile kanaat sürekli müzakere halindedir ve bolluğun kapılarını açan veya kapatan şey bu içsel pazarlıklardır. Tevekkül, pasiflik değil, kendi hesaplarından daha çok gerçeke yaslanma kararlılığıdır. Tefaül ise Allah'ın cömertliğine duyulan sarsılmaz, pozitif beklentidir. Buna karşılık korku, yetersizlik endişesiyle insanı daraltıp fırsatları görmesini engellerken, aşırı hırs yani tamah, ne kadar gelirse gelsin asla tatmin olmayan bir açlık yaratır. Korku rızık kapısını kapatırken, tevekkül onu ardına kadar açar. Düşünün, elinizde bir kova var ama kovanın ağzı korkuyla sıkıca büzülmüş. Ne kadar bereketli bir yağmur yağarsa yağsın, o kovanın içine bir damla bile düşmeyecektir. İbn Arabi, kovanın ağzını korkudan arındırmanın yolunun, rızık vericinin kim olduğunu hatırlamaktan geçtiğini söyler. Bu noktada İbn Arabi'nin en sarsıcı uyarısı, maaş, şirket, yatırım araçları veya piyasa gibi sebepleri olan tutku üzerinedir. Eğer bir insan, rızkı bu sebeplerin verdiğine inanırsa, gerçek rızık vericiden perdelenmiş olur ki, bu da gizli bir şirktir. Bu, çalışmayı bırakmak demek değil. Eller dünyevi sebepleri takip ederken, kalbin sebepleri yaratan asıl kaynağa bağlı kalması demektir. Başarı, çalışmaya değil, o çalışmanın hangi niyetle ve kime duyulan güvenle yapıldığına dayanır. Bir çiftçi tarlasını sürerken yağmurun yağacağını bilir ama yağmuru kendisinin yağdıramayacağının da farkındadır. İşte İbn Arabi, modern insanın unuttuğu bu dengeyi, yani el işte, göz oynaşta, Allah'ta, düsturunu hatırlatır. Peki, bolluk bilincine sahip olan insanın, elindekini kaybetmekten korkmaması mümkün müdür? Evet, çünkü o bilir ki, kaynak, Allah, sonu olmayan bir okyanustur. Bir bardak suyu elinizden bırakmanız, okyanusun bittiği anlamına gelmez. Modern insan, bir bardağa, bir maaşa veya bir projeye öylesine sıkı sarılır ki, o bardak kırıldığında tüm hayatının bittiğini sanır. Oysa bolluk bilincine sahip olan kişi, bardağın bir araç olduğunu, asıl olanın ise okyanusun kendisi olduğunu idrak eder. Bu idrak, kişiye dış dünyadaki krizlerde bile yıkılmaz bir metanet kazandırır. O, krizleri birer son değil, yeni bir akışın başlangıcı olarak okur. Modern sistem teorilerinin veya psikolojik zihniyet kavramlarının bugün yeniden keşfettiği bu öğretiyi İbn Arabi, rızkını kovalamayı bırak ve kalbini temizle diyerek özetler. Rızık sizden kaçmıyor, o zaten sizin için yazılmış olanı size ulaştırmak için bekliyor ve önünüzdeki tek engel, arayışın getirdiği o huzursuzluktur. İçsel alanınızı korkudan arındırıp güvenle donattığınızda, kalbiniz bolluğun doğal olarak aktığı bir merkez haline gelir. Siz bolluktan uzak değilsiniz. Sadece bolluğun zaten size ulaşmakta olduğuna dair o sarsılmaz kesinlikten uzaklaşmış olabilirsiniz. Bu bir arayış değil, bir hatırlayış yolculuğudur. Hayatınızın geri kalanında, attığınız her adımda şu soruyu kendinize sorun. Ben bu işi rızkımı kazanmak için mi yapıyorum, yoksa rızkımı gönderene olan vefamı göstermek için mi? İşte bu ince ayrım, hayatınızdaki tüm bereketi belirleyen o kilit noktadır. Korkuyla atılan adımlar, sizi sadece tüketime götürürken, güvenle atılan adımlar, sizi hakiki bolluğa taşır. İbn Arabi'nin bize sunduğu bu kadim harita, aslında bize kendimizi yeniden tanımlama fırsatı veriyor. Artık dünyayı bir kıtlık alanı olarak değil, yaratıcının sonsuz cömertliğinin bir yansıması olarak görebilirsiniz. Unutmayın, nehir yatağı temizlendiğinde, su zaten kendi kendine akacaktır. Sizin göreviniz suyu itmek değil, yatağı hazır tutmaktır. Bu yolculuk, sahip olduklarınızla değil, sahip olduğunuz o derin huzurla ölçülen bir yolculuktur. Artık hazırsanız, bu kapıdan içeri adım atın ve rızkın size gelmesine izin verin.